Ал Иран жер-жер классындағы жаңа зымранын паш етті. Фатех 313 атты ұшу аппараты 500 шақырым қашықтыққа дейін әрекет ете алады. Салтанатты шараға ел президенті Хасан Роухани қатысқан. Оның айтуынша, әскери күш-қуат бұл бейбітшілікпен тиімді дипломатияның бірден-бір кепілі. Иранның қарулы күштер өкілінің хабарлауынша, зымран сынақтан сәтті өткен және алдағы уақытта оны жаппай өндіріске енгізу көзделіп отыр.